sè abdhina hormatè. Abdhina sareng ajunan apol-kompol è ka'dinto mènangka abâ' sè ngowattaghi iman, ngowattaghina Islam abâ', nyambhungngaghina atèna abâ' jhâ' ka ghuru, nyambhungngaghina atèna abâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto karna abâ' manabi pegghâ' dhâri ghuru. Karna abâ' manabi pegghâ' dhâri ghuru, pegghâ' dhâri ulama, pegghâ' dhâri Rasulullah, maka odi'na abâ' ka'dinto ta' kèra nemmo èra. Odi'na abâ' ta' kèra nemmo tojjhuwân. Mangkana èpabâdâ kompolan muslimat binè' along-polong sopajâ ngangka' dâ' ka nyamana rèng binè'. Karna neng Islam ka'dinto sè èangka' bânnè kèng koro rèng lakè'. Sè èangghep sareng aghâma Islam bânnè kèng koro rèng lakè'. Sè èangghep sareng, ponapa sè èkendhâ'in sareng orèng Islam bânnè kèng koro rèng lakè'. Tapè rèng binè' jhughân èjhungjhung kalabân aghâma Islam. Lambâ' neng jhâman jahiliyah, sabellunna dhâddhina Nabi Muhammad sebagai rasul, dhâddhi andi' ana' binè' ka'dinto, ngadhung ana' binè', ngalahèrraghi ana' binè' ka'dinto, dhâddhi aib. Dhâddhi napa èngghi, dhâddhi rasan dâ' ka tatangghâ karna andi' ana' binè'. Neng zaman jahiliyah ka'dinto ghâdhuwân ana' binè' sebagai ponapa èngghi, tercela. Keluarga sè tercela andi' ana' binè'. Lambâ' neng zaman jahiliyah. Tapè saat ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ampon èutus dâ' ka bhumè, maka rèng binè' ka'dinto èangka' sareng Rasulullah. Èangka' dârâjhâddhâ saèngghâ rèng binè' ka'dinto serrèng èsebbhut è dâlem Al-Qur'an. Allahumma shalli ala Muhammad. Bahkan neng Al-Qur'an ka'dinto sampè' èpadhâddhi surat. Surat An-Nisa. An-Nisa itu maknana para rèng binè'. Sobung surat Ar-Rijal, para rèng lakè'. Sè bâdâ surat An-Nisa, para rèng binè'. Rèng binè' bânnya' sè ècarèta'aghi neng Al-Qur'an. Bahkan Siti Hawa, èbhuna kita, Ummul Basyar, èbhuna orèng manossa sadhâjâ èngghi ka'dinto Sayyidatina Hawa, ka'dinto ècarèta'aghi neng Al-Qur'an. Bân saat Habil otabâ Habil sareng Qabil, èngghi ka'dinto pottrana Nabi Adam sè ka'dimma, saling membunuh, bânnè saling membunuh. Habil membunuh Qabil gara-gara èjhudhuwaghi sareng rèng binè'. Ka'dinto èsebbhuttaghi jhughân sareng Al-Qur'an. Orèng binè' sè solehah, orèng binè' sè ta' bhâghus akhlakka, sadhâjâna ècarèta'aghi neng Al-Qur'an, neng Al-Qur'an. Akadhi Siti Maryam, èbhuna Nabi Isa. Akadhi èbhuna Sayyidina Musa, sè makon Nabi Musa ghi' kènè', ka'dinto èpakon, Nabi Musa ka'dinto ghi' kènè', karna zamanna Nabi Musa ka'dinto mon ghâdhuwân ana' lakè' èpatè'è. Maka Ghustè Allah makon dâ' ka èbhuna Nabi Musa, Nabi Musa ghi' kènè' pakon lanyo'aghi dâ' ka aèng. Pakon lanyo'aghi dâ' ka songay. Dâ' ka'dinto ècarèta'aghi sadhâjâ èangka' sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dârâjhâddhâ rèng binè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Makana dârâjhâddhâ rèng binè', dârâjhâddhâ muslimat ka'dinto, orèng sè iman, lebbi-lebbi orèng sè iman, ka'dinto èangka' sareng Rasulullah. Èangka' dârâjhâddhâ, èangka', ponapa nyamana? Èangka' nyamana. Mon lambâ' rèng binè' ka'dinto hanya, èngghi, mon lambâ' zaman jahiliyah ka'dinto rèng binè' èngghi coma Bâdâna neng dâpor, bâdâna neng, napa nyamana? Bâdâ neng dâpor, coma bâdâ èngghi neng po'-compo'. Tapè sa'at Nabi Muhammad, rèng binè' ka'dinto èangka'. Salaghi rèng binè' ka'dinto bâdâ neng, ponapa èngghi neng sewajarnya, artèna neng tabi'at rèng binè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Salaghi bâdâ rèng binè' ka'dinto bâdâ neng tabi'atta sareng Nabi Muhammad, ponapa nyamana èbukka'. Artèna èbukka' peluang untuk rèng binè' ka'dinto ngalakonè jhughân. Mon samangkèn kan zaman modern ka'dinto terrona rèng binè' terro padâ sareng rèng lakè'. Padâ bi' rèng lakè'. Terro padâ, ponapa dalam segala hal. Karena ka'dinto ta' ponapa, coma ada batas-batas sareng Islam ka'dinto sè ka'dimma rèng binè' ta' bisa melampaui kodratnya sebagai rèng binè'. Dhâddhi rèng binè' ka'dinto sèfatta kalem, lemah lembut, sadhâjâna parkara, ponapa nyamana, sadhâjâna parkara èangghuy kalabân parasa'anna, lemah lembut, atèna alos. Ka'dinto kodrat rèng binè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana kodrat rèng binè' gara-gara sareng Ghustè Allah èpadhâddhi orèng sè lemah lembut, mangkana ta' bi' rèng binè' ka'dinto manabi alako, jhâ' sampè' alako, ponapa nyamana, terro padâ bi' rèng lakè'. Semisal ngangko' bâto, nèka tugas rèng lakè'. Karena rèng lakè' ka'dinto andi' bhâdhân sè kowat. Artèna kodratta ka'dinto kowat. Mèlana dhâri ka'dinto, rèng binè' ka'dinto karena ngangghuy parasa'an malolo. Sè maka adâ', ponapa nyamana? Rèng binè' ka'dinto karena sè èangghuy parasa'an, setiap sesuatu ka'dinto ètangkep kalabân parasa'anna. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngènè dhâbuna Rasulullah, rèng binè' ka'dinto andi' kakorangan duwâ'. Bânnè ka, ponapa? Andi' kakorangan duwâ'. Ponapa kakoranganna ka'dinto? Kakorangan è dâlem ibadah. Èngghi ka'dinto, ya, ketika rèng binè' jatuh tempo è dâlem dâteng bulân. Sè nomer duwâ', naqisul aqli. Abdhina nyarè naqisul aqli ka'dinto ternyata bânnè korang akal, bhunten. Dhâddhi rèng binè' èdhâbuwâghi neng hadis duwâ' korang ibadahna, artèna korang kowat mon rèng lakè' sabulân full ka'dinto bisa ibadah. Tapè rèng binè' ka'dinto kan sabulân, ta' kèra dâpa' sabulân, palèng 20 arè. Sè palèng santa' ibadahna 15 arè. La, ka'dinto mon nabi rèng lakè' full. Coma è dâlem ghânjhârân bisa padâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Panjhennengngan terro padâ bi' rèng lakè' nèka ghânjhârân. È dâlem masa haid ka'dinto ètolès ghânjhârân. Manabi è dâlem masa soccèna ka'dinto ajunan ibadah. È dâlem masa soccèna lebur ajamaah. È dâlem masa soccèna lebur awirid. È dâlem masa soccèna lebur tahajjud. È dâlem masa soccèna lebur asolat qobliyah wa ba'diyah. Ka'dinto ketika haid, ghânjhârânna ketika ampon ta' bisa ngalaksana'aghi ka'dinto sadhâjâ, ghânjhârânna terros ajhâr. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon rèng lakè' sobung. Mon rèng lakè' nèka tadâ' prèna, sabulân, sabulân. Sataon, sataon. Sobung prèna. Dhâddhi neng-enneng ghi' ta' ècatet. Tèdung ta' ècatet. Manabi rèng binè' kan tetep ècatet. Nèka saèna rèng binè'. Dhâddhi, rèng binè' ka'dinto ghâdhuwân keistimewaan ketika dâteng bulân. Ketika ka'dinto ghânjhârânna tetep ajhâlân ketika, ponapa nyamana, ketika è dâlem soccèna ka'dinto orèngnga semangat è dâlem ibadah. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi laèn polè mon è dâlem soccèna Nègguwân film drakor. Lè, nègguwân film otabâ nègguwân ponapa? TikTok. TikTok, misalnya. È dâlem masa soccèna lebur rasan-rasan laèn polè. Laèn polè. Dhâddhi è dâlem masa soccèna ka'dinto lebur ibadah, maka sareng Ghustè Allah è dâlem haèdda tettep ètolès ghânjhârân. Sè nomer dua, sè èkamaksod naqisul aqli. Ponapa naqisul aqli ka'dinto? Korang akal, bânnè korang akal. Abdhina nèngalè neng ra-syarana hadis ka'dinto, naqisul aqli korang akal. Ka'dinto bânnè rèng binè' korang akal dâri rèng lakè', bhunten. Sama-sama, ponapa jhâ' mungkin, batas akhirnya sama. Cuma dhâbuna Nabi naqisul aqli karena peribahasa dulu ka'dinto. Naqisul aqli ka'dinto artèèpon apa napa makadâ' perasaanna. Oke. Allahumma sholli ala Muhammad. Makadâ' perasaanna. Dhâddhi, segala sesuatu, sadhâjâna parkara ka'dinto rèng binè' makadâ' perasaan. Artèna naqisul aqli ka'dinto saka'dinto. Makadâ' perasaan. Ponapa sadhâjâna èpakadâ'. Urusan roma ka'dinto perasaan sè èpakadâ'. Ponapa bisaos, ponapa nyamana? Mangkana, apa, dhâbuna penelitian ka'dinto, rèng binè' ka'dinto tao ka essèna roma. Karena ngangghuy perasaan. Tapè ta' tao mabeccè', tao essèna roma. Pèrèng bâdâ bârâmpa neng lamari bisa. Nèka tugas rèng binè', ya. Karena maèn perasaan. Pèrèng bâdâ bârâmpa, pèrèng è kanan bâdâ 10, pèrèng è kiri bâdâ 11. Centong è sebelah dinna', centong sebelah kiri. Apoy rè, pokokna bâdâ sadhâjâ itu karena ngangghuy perasaan. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon rèng lakè' ta' kobâr ka'dinto. Karena rèng lakè' ka'dinto, apa napa nyamana sadhâjâ ètanggap kalabân akal. Dhâddhi, bâdâ sesuatu ponapa bisaos, akal sè èpakadâ', bânnè perasaan sè èpakadâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana sebagian adhâbuwâghi jhâ' bahwa lambâ' ka'dinto, tadâ' rèng binè' ka'dinto ghi' nyopir. Ngene. Nyopir sepeda. Lambâ' ka'dinto jhâmanna Nabi Muhammad sobung rèng binè' ka'dinto bânnè asepeda lambâ' ajhârâna. Dhâddhi jhâmanna Nabi Muhammad lambâ' ka'dinto sobung rèng binè' pengendali jhârân. Karena sè èpakadâ' perasaan, bânnè akal. Dhâddhi mon nabi è jhâlân nèka, Bu, bâjâna ngangghuy akal. Akal sè èpakadâ'. Oh, arèya è adâ' ngerrem, berarti emma abiluk, emma bâdâ parlona. Ka'dinto akal. Tapè mon nabi perasaan bhunten, bâdâ orèng ngerrem è adâ', bânnè ngerrem. Dhu nèser kaè, è adâ'. Ma' pas ngerrem. Dhâddhi perasaan ka'dinto imma perasaan pegghel otabâ perasaan ngamok. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana bânnya' kasus ka'dinto sampè' èkasusaghi, napa nyamana? Bu'-embu' ka'dinto. Kaulâ mesen ka'dinto, mesen, mesen. Karena kaulâ nèka sering para' tatabra'an gara-gara bu'-embu'. Èngghi abdhina memaklumkan karena rèng binè' itu nyetir kalabân perasaan. Dhâddhi, ta' onèng manabi rating ka kanan ka'dinto harus ka kanan, mon rating ka kiri harus ka kiri. Dhâddhi, karena ngangghuy perasaan sè penting arè. Dhâddhi, artinya bisa memaklum. Karena yang digunakan perasaan, sè penting arè. Tao ka'dinto ka kanan, tao nèng ka kiri, pokokna ngangghuy perasaan. Tapè manabi rèng lakè' bhunten, engko' arè tinggal ka kanan, iyâ kodhu arè tinggal, kodhu abhiluk ka kanan. Ya, abdhina mesen ka ajunan sadhâjâ untuk tè-ngatè. Karena abdhina sering, apa ini, sering nyerempet ya, ya, orang ini. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo, Islam ka'dinto dâteng untuk menjunjung. Oke. Islam ka'dinto dâteng untuk menjunjung dâ' ka rèng binè'-rèng binè' ka'dinto. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampè' èpadhâddhi sorat. Suratun Nisa. Sorat rèng binè'. Sampè' bâdâ sorat ka'dinto, sorat Al-Mujadalah. Sorat Mujadalah ka'dinto sorat bantahan. Al-Mujadalah ka'dinto artinya bantahan. Sè ka'dimma ka'dinto sorat Mujadalah ka'dinto toron dâ' ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ka'dimma bâdâ rèng binè' mengadu tentang lakèna. Dhâddhi lambâ' ka'dinto bâdâ asmana, Bu. Khaulah bin Sa'labah. Hi, pasèra? Khaulah bin Sa'labah. Khaulah bin Sa'labah ka'dinto sahabiyah, sahabat dâri kalangan rèng binè', sè ka'dimma, ponapa nyamana, pernah èajhâk ahubungan sareng rèng lakè', sareng lakèna, ahubungan sareng lakèna, ternyata Khaulah bin Sa'labah itu teppa' ibadah. Teppa' ibadah, entah maos Al-Qur'an atau teppa' asojud, ponapa teppa' abhâjâng, intina teppa' ibadah, èajhâk. Sè ka'dimma Khaulah bin Sa'labah itu ta' ghellem, ta' kasokan, ta' poron. Pas sè lakè' ka'dinto talocor adhâbu, "Anti ka dhahri ummi." Onèng, ngghi, mon alumni-alumni onèng sadhâjâna. "Anti ka dhahri ummi" ka'dinto artèna bâ'na rèya padâ bi' tang embu'. Apa, Pak, artèna bâ'na padâ bi' tang embu'? Bâ'na rèya mah artèna pegghâ' bi' engko'. Mènè pegghâ' ghi, bâ'na rèya, anti ka dhahri ummi ka'dinto, engko' bâ'na rèya padâ bi' tang embu', artèna bâ'na rèya mah haram èkompolè. Ka'dinto pegghellâ rèng lambâ', pegghellâ orèng jahiliyah ketika ta' endâ' èajhâk akompol sareng rakana, maka adhâbu anti ka dhahri ummi. Bâ'na rè padâ bi' punggungnga tang embu'. Artèna, bâ'na rè ta' bisa apolong bi' sèngko' polè. Allahumma sholli ala Muhammad. Laèn bi' rayuna rèng lakè' Jhâbâ nèka laèn. Bâ'na rè raddhinna padâ bi' tang embu' nèka laèn. Otabâ bâ'na rè raddhinna padâ bi' tang alè' nèka laèn. Dhâddhi, bab dhihar è dâlem fikih ka'dissa' artèna madâ'âghi binèna padâ bi' embu'. Lah, sa'at ka'dinto, neng zaman jahiliyah, hokom yang berlaku ketika asompa dhihar ka'dinto, ponapa? Hokomma padâ bi' tellak. Persis bi' tellak. Dhâddhi, sebelumma toron ayat, "Qad sami'allahu allati tujadilunaka fi zawjiha." Sebelum toron ayat ka'dinto, ayat, ponapa nyamana? Dhihar ka'dinto neng zaman jahiliyah akadhi orèng atellak. Ketika rèng lakè' adhâbuwâghi anti ka dhahri ummi, ka'dinto ampon atellak. Marèksanè ka Nabi Muhammad, rakana. Rakana manabi ta' sala, Uwais. Rakana ka'dinto, rakana Khaulah ka'dinto marèksanè. Kadhi ponapa abdhina adhâbu saka'dinto? Kasta. Karena Khaulah bin Sa'labah ka'dinto orèngnga glowing. Bâ' kasta. Akhirnya, karena ta' toron wahyu ka Rasulullah, sareng Rasulullah tetep èhokomè. Hokomma ya padâ. Karena manabi hokom ka'dinto neng lambâ', èngghi napa sè neng jahiliyah ka'dinto èterrossaghi, kecuali bâdâ hokom ketentuan dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hokomma dhihar, ka'dinto tellak, èngghi dhâbuna Rasulullah, ya tellak. Hokomma tellak, kecuali engko' ollè wahyu dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna Nabi Muhammad. Akhirnya, Khaulah ka'dinto marèksanè ka rakana dâ' remma, dhâbuna Nabi Muhammad. Dhâbuna Nabi Muhammad, "Dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ." Terjadi tellak. Ta' tarèma. Sayyidina Khaulah ka'dinto ta' tarèma, mangkat ka Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka rèng teppa' ka sè anu. Makè kèyaè nè labrak. Tapè secara hokom. Bânnè pas èlabrak polana ana'na èpokol. Tapè èlabrak karana aberri' hokom sè mongghu hak Sayyidina Khaulah ka'dinto ta' mungkin hokomma arèya. Akhirnya mator ka Nabi Muhammad, "Ya Nabi Muhammad, abdhina ana' bânnya'." Abdhina ana' bânnya', abdhina samangkèn la seppo. Mon pas ajunan ngokomè tellat, kadhi ponapa ka'dinto sadhâjâ?" Dhâbuna Rasulullah, "Iyâ rèya hokom. È bâdâ remma engko' ta' bâdâ wahyu dâri Allah." Akhèrra Khaulah ka'dinto karena orèngnga semma' dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, entar ka kamarra, abhâjâng malem, mator dâ' ka Ghustè Allah. Nangès dâ' Ghustè Allah. Ngadu dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana sampè' neng Al-Qur'an èsebbuwaghi, "Qad sami'allahu allati tujadilunaka fi zawjiha wa tashtaki ilallah. Innallaha yasma'u tahawurakuma." Artèna Ghustè Allah ka'dinto ongghu-ongghu ngèdhing dâ' ka rèng binè' sè dimma ngadu ka bâ'na. Allati tujadilunaka fi zawjiha, sè dimma mujadalah, adebat tentang lakèna. Wa tashtaki ilallah, bân ngadu dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dâri ka'dinto toron dâ' ayat, dâ' apa, hokom sè bahwa zihar ka'dinto bânnè hokomma padâ bi' tellat. Allahumma sholli ala. Tapè ka'dinto matorra dâ' Ghustè. Tapè ka'dinto ngaduna dâ' Ghustè. Mangkana èjâwâb sareng Ghustè Allah, bân hokomma toron ka Nabbhi Muhammad. Laèn manabi bu'-embu' samangkèn. Mon ta' cocok, ta' cocok ka lakèna otabâ ta' cocok ka kèyaèna, èka status. Nèka ta' onèng noro' sèrè. Bâjâna ajunan ngadu dâ' Ghustè Allah. Ma'lè èpèrèng. Bahkan neng Al-Qur'an neng surat Mujadalah, saking tèngghina mangkat rèng ini, Khaulah bin Sa'labah. "Qad sami'allahu allati." Ongghu-ongghu mèreng Ghustè Allah. Ponapa sè èkadebat è dâlem rakana? "Wa tashtaki ilallah." Bân ngadu dâ' Ghustè Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi rèng binè' ka'dinto manabi bâdâ ponapa, mon bisa ngaduna dâ' ka ulama. Mon la ta' kowat polè, èngghi bâdâ tahapanna. Jhâ' sampè' ngadu ka tatangghâna. Ngadu dâ' ka status, kabânnya'an samangkèn ngadu dâ' ka status. Sajân èghâbây konten. Sampai konten, sampai nangis, ternyata kebahagiaan dalam keluargaku apa? Tak semanis madu, tak seputih susu. Nah, apa bhârâng rasa kok? Pokoknya kabbhi aghi mangkèn nèka status. Gara-gara atokar bi' lakèna. Atokar bi' lakèna, nèka ngadu. Nangis dâ' Ghustè Allah. Pastè sareng Ghustè Allah èparèngè jhâlân. Allahumma sholli ala Muhammad. Pastè sareng Ghustè Allah èparèngè jhâlân. Manabi ngaduna dâ' Ghustè Allah. Mon ajunan ghellem ngadu dâ' Ghustè Allah, maka lakèna nokolan bi' Allah èparèngè, èngghi èparèngè jhâlân. Imma ta' èpanokolan, imma rakana ka'dinto èpasadhâr. Èngghi manabi naudzubillah èpatèghâ nomor. Ècabut ya, bener. Dhâddhi, rèng binè' ka'dinto andi' du'a sè ka'dimma neng Al-Qur'an ka'dinto èsebbhuttaghi ketika rèng binè' ghâdhuwân masalah, tashtaki ilallah. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampè' neng zaman Nabi, sampè' neng zaman Sayyidina Umar ibn Khattab, khalifana Rasulillah, khalifana Rasulullah setelahna Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar kan itu tapangghi sareng Sayyidina Khawlah bin Tha'labah. Teppa' apa, asareng rombongan, Sayyidina Umar kan itu asareng rombongan, asareng rombongan bânnya', palèman, ponapa, èpaambu sareng Sayyidina Khawlah bin Tha'labah. Ambu, ambu, ambu. Toron Sayyidina Umar. Toron dâri tunggangan. Toron dâri jhâlân. Toron mèrengngaghi. Sayyidina Khawlah bin Tha'labah itu anasèhatè Sayyidina Umar. Anasèhatè, anasèhatè, anasèhatè. Èpèrengngaghi sareng Sayyidina Umar. Sambi ghu-ongghuwân, sambi ghu-ongghuwân, sambi du-nondu' sakalè. Èngghi, èngghi, èngghi. Tuh. Akhèrra karena bâktona dhuhur ka'dinto ampon, bâktona asar. Bâktona asar para' sobhungnga, para' coppoddhâ mata arè. Amèt Sayyidina Umar. Abdhina amèt èngghi ka ajunan. Jhâ' sakènga bânnè kèng polana asholat asar, abdhina bhâkal mèrengngana nasèhatta sampèyan sampè' tengnga malem. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka sakèng anona rèng binè', kan. Akhèrra bi' pasukanna Sayyidina Umar, "Aponapa ajunan, jhâ' ajunan ka'dinto pemimpin, rèng lakè' ngodâ. Ajunan ampon khalifana Rasulillah, ma' pas ngèdingngaghi rèng binè' towa. Rèng binè' towa sè ajuz, sè lemma." Dhâbuna Sayyidina Umar, "Bâ'na ta' tao sapa sè anasèhata engko'?" Pasèra ka'dinto? Arowa sè anyama Khawlah bin Sa'labah. Sè dimma bi' sareng Ghustè Allah èpèrengngaghi. Ngadhuna èpèrengngaghi. Ka'dinto, "Qad sami'allahu allati tujadilunaka fi zawjiha wa tashtaki ilallah." Sareng Ghustè Allah èpèrengngaghi, apa polè saorang Umar? Allahumma sholli ala Muhammad. Ghustè Allah bi' mèrengngaghi ka apa? Ka dul bâbâ. Napa polè, apa polè Umar koro? Apa polè koro engko' rè apa? Alu jhâ' sakènga engko' bânnè kèng polana bhâjâng asar. Èkèdingngaghi sampè' tengnga malem nèko. Mon Khawlah bin Sa'labah. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana rèng binè' ka'dinto tèngghi. Istimewa è dâlem Islam. Jhâ' sampè' hokom-hokom sè dâri Ghustè Allah, jhâ' sampè' abâ' aromasa èkekkang. Arapa abâ' iyâ ma' pas èpakodhungan? Arapa iyâ abâ' ma' èpanotop aurat? Arapa iyâ abâ' ma' pas, ponapa nyamana? Mon neng Islam ta' ollè asalaman, ta' ollè asalaman, rèng lakè' bi' rèng binè'. Padahal èngghi mon neng aghâma laèn, Kristen apa, jabatan tangan, cipika-cipiki, nèka ta' napa. Arapa iyâ ma' kodhu akodhungan, kan nyaman mon neng maso' ka mall-mall kassa'. Ta', ghulâ heran, ghi. Kadhâng akang-bengkang maso' ka mall ma' ta' cellep, dah. Kan saya nèka sampèyan atotot nèka, kok sapo. Sè akang-bengkang kadhâng maso' ka mall ma' ta' cellep, kan. Ma' ta' komigil, ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Karena, pon, ghulâ ètotop kalabân carètana ka'dinto Al-Habib Abdullah bin Abdullah bin Abu Bakar Al-Idrus. Beliau ka'dinto pernah naik satu pesawat sareng orèng Inggris. Sareng orèng Inggris ètanya'aghi. Marèksanè, "Arapa sè è dâlem Islam nèka rèng binè' ma' èkekkang? Rèng binè' kodhu akodhungan, kodhu notop aurat, ta' ollè asalaman." Dhâbuna Habib Abdullah bin Abdullah Idrus, neng permen, neng kapèng. Neng kapèng ada itu mudhut permen. Permen duwâ', sèttongnga èbukka', sèttongnga ètoro'. Mon bâ'na soro mèlè, mèlè sè dimma, sè marè èbukka' bi' engko', bi' sè ètotop. Mon jhâ' sakènga permen rè èbâghiyâ ka bâ'na. Permen sè abukka' apa permen sè atotop? Atotop. Enjâ' rèng Inggris. Yâ, permen sè atotop. Yâ, mon dâ' iyâ, yâ, gini lah. Rèng binè' sè èbâghi bi' eppa'na bi' rèng Islam, yâ. Rèng binè' sè atotop. Arapa? Meskipun abukka', meskipun ta' èsedding rèng lakè', nyaman la èbukka' nèka la. Dâ' napa rèng? Kaanginan. Suap. Marè la, mon la èbukka', mon la marè èbukka', ghi' kaanginan. Kadhâng bâdâ virus, kadhâng bâdâ napa. Makanya kita milih sè tutup. Lah, mon satèya rèng binè', rèng binè' Islam arapa ma' pas, anu, ma' pas ta' ollè asalaman, ta' ollè jabatan tangan bi' rèng lakè'. Dhâbuna Al-Habib Abdullah bin Abu Bakar Al-Idrus, "Bâ'na rè andi' rato. Sapa nyamana ratona?" "Ratona engko' nyamana Elizabeth." "Bâ' bisa engko' asalaman ka Elizabeth?" "Ta' bisa, ta' bisa asalaman." "Arapa?" "Yu, rato rowa laèn. Bâ'na bisa enjâ' asalaman bi' Rato Elizabeth?" "Ta' bisa." "Engko' sapa? Rato Elizabeth terros sapa?" "Iyâ padâ, rèng binè' Islam iyâ padâ. Sadhâjâna rèng nganggep rato." Kabbhi rèng binè' rèya neng Islam nganggep ta' saghâmpangan orèng, ta' kabbhi orèng sè bisa asalaman. Sapa sè bisa asalaman ka Ratu Elizabeth? Sè bisa ya cuma menterina, orèng terdekat. Sè bisa. Ya padâ neng Islam rè, karena ya kabbhi èangghep rato sè bisa asalaman cuma tarètanna orèng-orèng sè Karena neng Islam ka'dinto, sè binè' ka'dinto èangka' asli. Kèng sampèyan ta' aromasa, aromasa kèta, aromasa rèya. Binè' ma' ghedhe, ghedhe, ghedhe. Aslina ajunan itu èparo'om. Èparo'om? Èpadhâddhiyâ napa ghi mutiara. Allahumma sholli ala Muhammad. Mutiara ka'dinto sulit larang polana sulit ècapai. Bâdâ è lem tasè', mon terro ngala' kodhu ngèlem, kodhu nèka, kodhu ngangghuy ka, napa nyamana, kodhu ngangghuy kalambhi sellang, kodhu malarat. Coba mutiara bâdâ gir-gir tasè'. Ta' kèra larang, enten. Pas mutiara bâdâ gir-gir tasè', ta' kèra larang. Padâ lebbi nèng-konèng gir-gir tasè'. Gir-gir tasè'. Mutiara larang korang bâdâ è Jhârâng orèng ngatèla, jhârâng orèng andi', jhârâng orèng neggu'. Makana mutiara la. Nah, orèng binè' sakalè. Larang kèng polana èpamongko, ta' èpajhâliyân orèng lakè', ta' èpangatèla orèng lakè', mangkana larang. Mon orèng binè' ka'dinto larang. Mon serrèng ècommo orèng, nèkana èpatao orèng, oh, kassa' anu kan. Èngghi padâ bi' anu kassa' neng gir-gir tasè', napa rè? Nèng-konèng. Pasti, napa? Gila, sè gir-gir tasè' serrèng èpangatèla. Allahumma sholli ala Muhammad. Mator padâ mangkat. Amin. Mandhâr abâ' kèya, apa napa? Kompol-kompol ka'dinto mabhunga dâ' ka ghuruna abâ'. Amin. Abdul Bari. Amin, amin. Semoga beliau, abâ' èakowa sebagai santrèna beliau. Amin. Ngèrèngnga neng rombonganna beliau. Amin. Beliau Abdul Bari, Abuya Abdul Muhaimin, mungkin insya Allah masuk ke rombongan beliau. Mungkin tetap sama pada dina, ihdinas siratal mustaqim, bitaufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah. Doa. Ini kedua. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma lakal hamdu syukran wa rabbana anta rabbuna Amin. Wa ya ma'mana kulli muti wa syira baina kulli asir wa syira syira alaika yasir. Allahumma ya man la yahtaju ila bayani fasir hajati fasir wa ta'lim bi akhbir. Allahumma usil wa taqabbal ma akramna min al-Qur'an ila hatim ma halana wa ma sabana wa ma sabana wa ma sallaina ala rasulika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amin. Hadiyatan min sayyidina Muhammad, taqabbal ila sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa ikhwanihi wa dzurriyyatihi, wa khususan ila man Kiai Abdul Bari, wa Kiai Muhaimin, wa Pak Buramin, wa Pak Mustaq, wa Pak Mat Hasib, wa Pak Sudiro, wa Haji Sahraji, wa Pak Sufi, wa Pak Mat Halil, wa Pak Mat Sukri, wa Pak Kijang, wa Pak Gono, wa Pak Abdul Lahri, wa Pak Basrawi, wa Abdul Aziz, wa Pak Romlah, wa Nyai